mona motho se tsamaile la le tabere lokelang ho dikisa ka jone lena ke tshepa itaba bohlokwa haholo e tsang o tshenyetse nako tje molato ke hebe e hlile ke taba ya bohlokwa hobane ya maboka moso baka hona le so ke ratang ho se tseba ka jone lena ke eng se ke sa o tsebise sona o na le ntho e ke o patelang yona se ntshwenyang ke metsamo ya hao tjena ele o batla wa nkutlwe matsatsing ana so fihla le bosiu ke re dijo tsena tsa ka o so se kgathalle ke ratlang ke etsa pulane ka nnete mogo o sona le go kgephula ka fela tjena o bua le nna o sa kgatha le nna o bua le mang wena a ke ngwana mo o tla tlameya go disana le metsamo yaka ke a ipotsa gona motlhankenyana na le pulane mona o tla etsala keng ehe ga tse ke ne ke tiisitse ga ke re so tlhela ga pulane yo wena o mpatla mmala ka mpeng jwa diba nna ga ke a tlameya go tlhaisa mmele wa ka ke sa wena pulane eno ga ka eno o nkgopoditse ena go tlatle bulane re lokela go lokisa ditaba tsa rona wela kalapembo ntate mofumadi re o etetse madilo ke ena bontate Bulan ke eng ha ka wa thaba tje hei Sotleo kona ke lelong hore morero ona tisitse hare ke kenele ko wena morena mohapi tate maloko e bentse ku kwa tsona mo tsebe tse tsa ka di a thibana gobane eng o re yalo pula mone ke sa tswa mokopa gore a nthekele moso wa apara moketeng wa letsatsi la morena moshweshwe o re o sa ile o bua le mmogo go se gona o tla re mmogo yo gore ga gona tšhelete ga gona tšhelete ya le kgonata motho nna ke thabela fela ga pulane a iponetse ka bo yena bogona thama eo ngwaneso gobane gona ba bang ga re bua e be ka re ra mo etsalletsa ga ke tsebena ke tla ba wa mang ke re banana ba tlabe ba enoile motlhang ono rona ba pulane motho tla ba o tshabele o tswa ka tlong la nketsa lefu la matete nka ba ke sa sotlena na o ntshoma le jalo lefu pulane go lokile bontate e re ke o le batlela sa o nyaya qoqoto hela bo mofumadi molato ke eng sesotho se re ngwana a sa le mosola tharing jwale be re tla o thusa jwang ga o sa re bolele gore o etsala eng bua molato ke mme morato ke a kgona ke wa thabela go mpona ke kena gabong ene e o tswang go yone ya sethepu mogo e be kenelo ya bulane ke yona o kopantseng tlhoko mogao o ke ke wa ngadiswa ke taba ena bona ga o ka etsa jalo o tla bo dumelela dira tsa gago o di fa maatla gore di o senyetse lenyalo sethepu a se ntho e ntšha gona ke mang ya itseng wena bophelo bao ba lenyalong bo tla tshwana le ba mofumadi direko o tla tseba gore nna ke le ka tiisetsa ke sa batle gore dira tsaka di ntshenyetse bophelo ke lebeletse gore le wena o mamelele mosadi tseo ne le dinako tsa lona tse ke tsa rona jwale ke ntse ko bona gore ompa o buiswa ke pelo e bohloko fela nna ke re ntsha ntho tsena ka monana o kgaolwe ko wena o dule fatshe o nname maoto ngwana o itse jwang ga e le morena bulane yena o eleditswe jale ha gana ga re mo eletsa ga re mo leseng tsefana matete re lebogile tshela mona mapi tshela mabele ao mohapi kore sotlolole ko mfa tikenyane pala gore ke sekela ke la le jarete tse tharo se ka tisa pelose Bulane morato mogolo ha ke ra ke na tšhelete
ha o ne o busanna le o kopa ke bosa kope ha ke kgolo ntate Malokobe Bulane mohapi a se motho ya pelo e mpe jwalo sa tikenyana ke emme tsa mo ikgotsofatsa ke le bohahle morena o holo bo gogobe la ka re ke tsewa ke shwele hona le go ke hole ke gogobe ke ntse ke sotleha tjena o bolelang jwale ka bokgutswanyana mohapi o bolela gore ha thabela gore Bulane a ba dutse setulong sana gobane morena Matete o na seneile yena le nna ha ke a kgotsofala gobane ha wa etsa ho ya ka ditaelo tsa morena ha ile mo o sa kgotsofala yena ha nka o bontsha tsela e bobebe ya o mo khutlisetsa setulong sena na o ka nthusa mme hela dumela ngwanaka ke re taba yane ya Pulane le Bulane e hlile jwalo fela hore lo o mpolela hore mo go sa dumetse hore Bulane ha kenele Pulane o ya methabeng o hana hehe ha ka nnete gore mo go a se letho lapendeng e hlile wa bona mme se bolela hantle hore ho kekebe ha e ba le go pendeng o utlwa he ke sona seo nna mosele ke se thabelang hore ho se be le khotso hore ke tlo kena dipakeng mona ke hle ke senye ke etsa tjena mme ha le tse ditaba monate mamela he ke lata phepeng aba phephethe a ke re jwale ke hlolile ho hlotha borena ba Bulane hore ke boneletse mohapi kgetlo lena ke a o jotsa ke re morero wa ka o tla phethahala la o ka batho mmae wa loya bona hela ke re qetello e tlaba ya ka ntate Malokobe ke sita o itlama ka ntho e ke sa e utlwisiseng mohlomong o ka hlalosa nna nka utlwisisa mamela go phetele morero wa ka nna ya rata mohapi ko gore Bulane a tloswe ka lefu o bolela jwang e seng ka dikgoka ha ke re Bulane o atisa ho ja hao jwale o no reng ke mo dikgoka tsa hao di leng teng e tlhalosa ska nna inanatha je ha o batla mohapi hore a kgutlele setulong sa hae sa borena ha re jese Bulane jo ba seo ba se etsang ka o batla ho theola morena Bulane setulo ke a mona ao o thateng jalo ba utlwile ka bogantsi jalo ba tla ipuela ditsheba di ho monna kakana ka mantswe a mang monna a re sa ikutlwa gore ntse re bua mona serenwele ha o tlo rena molekong tsa re ao moshana ao butla ke theole tlase bomong ba o ka puo monna o re batho ba monate wa ba matona morena monna banne tloelang go fota mamela mona ke di bolelele taba ya bohlokwa kena banna ke se ke ntse qeto ke kenela Bulane jwale hene ke re le tsebe ka go tle se ke la tswala utlwa ka bofuta ga morena a ke re tabe ya kenelo mofumadi na tlile sa e rate ga o nke ke ngwe fosetsa matsoing hulehuleo wena kaka o ntse ikutlwa gantle na o ntse re a go tlole bena raka tjena le wena kaka ke a bona o e mong ya ba sa rateng a kenela Bulane ebile a ke sa batla go bua ka tabe ke se ke kgopisa ikame botsa ngwana bjale le tsamaya banna ke tla le bona sane fela e seng ka taba Bulane wa tsa Malokobe monna mohole o kene kene o re nna ke tshelle Bulane le ka nna la enka tšheltenyana ya lona ha ebe e reka hlao ya Bulane bomme
ha re a lemoha hore re a go haka ha ilale ke a tenega gore ke lo bolela bulane tsentseng le sebuka ka o etsa jwalo o tla bo tshwana le mongala gobane o tla bo bina koma hara batho ke tloile gaeso ke sa tsebe le setlhare sa tlhogo le re tsa go tlhelela bulane ke se tsebela kae ga o tlhokagale gore o tsebe setlhare gobane nna maloko be ke tla o fa sone ga ke rate o silafatsa matso aka ka madi a bulane rato le re kwang ka tlhoga motho tšhelete a ntlhola ha wa ipaka gore ga o na lona lerato leo nna mogapi ko o ratang ka lona gobane ga le ne le le teng o no keke wa dika-dika ke tshelle bulane bulane o qeta gore takatso tsa morena matete ga di a phethega ga re re go supisa tsela e bobebe go netefatsa ntho o e buang o qhetsemela thoko bulane ga re mmolaya re tla be re etsa seo a se etsang gobane o tla tlapile dintho tsa mogapi ho ke polao e sehlogo ka go fetisisa bophelo ba bulane ke sotleho ya hao lefu la hae ke katleho ya hao ikgethele mme mofumari ke wena ruri taba digolo ga di mo go dile wena e be ka jeno ke aontate e le gore ka nnete re ka buela ka ntle ka mone ke tlisitse lekgonotho ga go letho o ka bua eng kapa eng e o e ratang bua fela mme ga o na letho ntle le ga e bage o tlotla go lago ga le kenele ntate ga ke a tla go tlotla laola ke tlisitse taba tsa botlhokwa mone bua fela mme bua ke ke batla sephephetho o utlwile gantle o utlwile gore ntate ehlile o utlwile gantle a ke re wa tseba gore nako ena kao fela ntse re leka gore mogapi a nke selo sa ntate ya matete jwale ke mo wena tseo ke di tseba gantle ke taba e ntse re e sebetsa mmogo le bomaloko empa jwale taba ke gore na o phephetsa bang ntate a se nye mmogo mme mafapa mone nka o thusa ke a dumela banna o laolela mofumadi ka ntle fela pepenenentse ka nnete o photholeile pepe hei wena mafapa ke mang a itse ke tlo laola mo phepeng sala le sethotho sena sa gao sena ke tsamaye ke bua le dipotane nna wa bona he ntho o entse mapa motho a rona o phasurwa fela se kae ka utswa ka ngopeng bona o ne jwa mofumadi ka no bui ntho le senyedile gona jwa tshwanelo bohle weso ke ne ke sa tsebe ga e beneng ko o lelekela mokudi empa le nna ke ntse ke kula o mpona ke le tje bua monna o batlang banna jale o batla o ntshebeletsa fela gona mo fela je le palapaleng le je gona teng ga motho a lokela go tsola ebe o tlameile gore a etsetswa a konkwe monna o ntshenyetsa nako o nkutlwa seboloki ke tla o etsa mona ke tlile ka tsa motswaka o ntso nkutlwa ga ka tlisa tsa bolong
ke phethe Tholoana o tla re pheisa hlapa o so utlwile diholo ebile o bolela ga o tla bolelela bulane o phela o le mong mona ga o letho le tla re thibelang go kwala molomo morena ga re tsamaye re tla batla motho ya ka re thusa fela wena pulane tlallela metsotso butlentle mohapi kore o sa nagana gore nke ke be ka le thusa na o ntse o ikutlwa gore o keke wa re fetogela wa re phaisa tlhae nke ke be ka le fetogela tloelelang tsotlhe one ke a gotla ona jone man wena mapapa o tswane o na le dipema banna ena motho ke eno a mpotela ke re monna ba letsa ka dinyametse ka o fela o ntse o nkutlwela wena mapapa bone tse ka ga ke tseba o sena dipema jale gore nna ke etse o ngaka ga uane ke yone nkgege ebile ga gona ngaka e ka nna mone ko bolele ehe laola he gore ke tswa ke tseba gore na apeletsa ka diukae Hey, Wagam, woman, a dwarf, one leg. Take your leg, a woman, a number for Samaya, who I don't know here. Take out Kalanyabo, Costopola Trap. Is that out to manner? Please, drink hanging up. No rest. I think Mamma look for me. Ulana Magatu. Ke thabile haholo ha o dumetse o kena leano lena la rona ke tsebe o fumana tsohle tse o ntate a ileng a nkabela tsona atšhe le o ja ke dumetse o kena morerong o na wa lone letswalo la ka le a nkgwebeta ga ke tsebe nna ke tla etsa jwa moo go na leng lerato tshabo gaeng o nana gore batlhabane ga ba tlhabana gobane ba sena letswalo ba na le lona empa seo ba se tobileng ke tlholo le gona go lokela go be jwalo atšhe empa mohapi ga motho a gata tswalo la gae ka maoto a sa le dumele o qetela fetoile phofolo bulane ke madi aka ke mo utlwela botlhoko ke a mo gauhela empa ga emetsele tsaka ke lokela gore ke etse jwang ke lokela gore ke mo thesela ke gore ditsela tsaka di bulela morenake montate morena le mofumadi morena ka tite go lokile bontate ya mme pepeng o ngaka e kgolo e fa motho se a se batlang a o lele ga o jalo go batlang ke tefo fela ka ke batla o ntswakele motswako o bogale gagolo e re tsatsi a le phirime le motho wa ka nna ke ngaka e phekolang fele e senye bolaya nna ke tlabe ke nepa ke bolaya ke batla se ke se batlang na o na le sona kapa tšhe e re ke boang
ke tla o etsa motswako jwang ke tla o etsa tefo e tla ba marode a mahlano wa hana monna e be ke motswako o jwang o bona ko theoletsa haholo ke ne ke tshwanetse ke be ko hlabile marode a robedi kaofela empa ka go tseba ko theoletse go lokile fela taba ena ke lekunutu le nna ke tla dinyaya le korobe le wena o se ke wa lebalo o tshwanetse o bese nama tsa mo lokise monna o fitlha mo ke qetang go lokisa motswako wa jwalo jwale bona o tla nka moriana mme ona o ne pudane o tla besetsa budane nama e re ha nama ena e bata e butswa e be o nokela ka yona ka bukwana ke tsebile gore ha ke buile le wena ke laetse phepeng ya sebele o loma ka mohatla gale ke nwella mahateng a batho ke phepeng nna ke bapana nka moriana tsamaya mme o se ke be wa hitla tsamaya Pelo mafisa tje ke na se sepitlile se tlapitla jwa ntse ke lontshane le maikutlo a ka o mamele he la dikela fela o sa phetisa o ya ka moo o ile wa tshepisa ka teng a tla latela kotsi o ntse o nkutlwa re faselana le ntlhokisa kgobotso fela ke tla phethisa o bua jalo ka mofumadi ke tla go bona mmamogago jale bana ba ka ke hantle tlemme basadi la tlela ba monate tsatsi la ka jele ke re le setšhaba sa go ka mane kantle se thabile kgale banna o ja batho ne ba tsa dula ba thabile tsena ka dinako tsotlhe ke re le megosiona le siko ka ofela tseo tsotlhe re di tlogelele ramasela je mo wa bua mokwena gobane le batlhalefi ba re go ja megosini le siko ka nnete bophele ne tlo ba ntho e bosula ka mokgwa o makatsang bontate mokgwa o ne o nong jala bo ba segoa ka teng ka nnete ga o thabise e seng kempe ko fele qanyana se ka ba kgathatse ya mokwena gobane se ke tla ja pele kwa re mo ke yana ntate nna e be ke utlwa gantle ga o batle dijo tsa ka gae ka mo o batlo ya ja malapeng ela wena ke mang a itseng ke ja malapeng gobane pulano itse ke pota gae mono fela ke tshware leqanyana ke fele o ikutlwa gantle na bulane gore ntse o reng wena ga ke engwe ke mosadinyana ka ditshenanyana ka pela ka motho bulane gotlatlhe morato ai hao bulane ha ile nyaka loe ka le wena o duletse go lla e ka ba o etsala tlo mo lona molekoti wa satane ke lla tsena ke ka baka la hao hela tseng
o lokisitse na o phetise ka moko o laetseng ga o gana wa tseba go tla etsana wankula ga o ka isa mo go sa etsagala letho le wena ke la qatela ga ke tlole kgati le banana go lokile ke lokisitse ga re tsamane ka be ke tsa thwasa ke batla o kalle dipitsi o ya ka motebong ka kwa Morena. a ga le boa he kgomogadi e bana jala e bona nwana era mmangwaneng bogantinyana bola ga o sa botlisa wa tseba nna ka nnete mabele ache ee a ke be ke fitlhe ona e banna nwan jala ke ya botshaba a ratlame a botatela morena fela se wela puta o ka fetola bašanyana bontate Ka tlung. era morena le matula ka lapeng ga morena Matete le kae mmogo nnake dumela Thato mofumadi wa tlhonama ga ka le basadi ba thabile kantle molato Thato ke utlwa ke kgathatsegile gagolo e ka ka gona le go gongwe go ka neng gwa tlhagela Bulane ka mane ntho e tlileng e nkgathatsa le go feta ke gore o sa ganelela ka mane ga Bulane nna ke mmogo mpankuwa ke pele lona maikutlo o tla loka ehlile ke tlamehile go nkuwa ke maikutlo Thato gobane Bulane matsatsinyana go ganelela tabeng ena ya gae ya sethepu a ntse tseba gantle gore sethepu sena sa gae ke sone se qatileng morena Matete nna o mmametse gantle Thato o ntse nkutlwa gore nna ke reng re le buile kgomogadi fa mogapi mane le batho ba gae e lena banna ga re jeng namakeng Morenaka. e banna namakeng a re jeng magoga kene na ga moya o tlhakwa le kwa o etse jwang Ya odimo morena. o etsa o banna jela ke kgoka fela banne ba gantle ya theoela nna ke be monate na banna ke na magolo banna nna nke be ke qhekanyetswe ke motho nameng ya goba
fufulelwa tše molato ke ga nke re ke fufulele ka mofuta wa tšeo morenaka e tame le motšheso ka ntle ka mona le jwala ba sekgowa bona e bana janna ma le tswelle pele Hey, what? monna o se golo o be ka tlong ka mo bo maloko ba bašwa ka mona le mogapi kapo ba jela tšhefa ke tseo renaka o sa botsana o etsalang batho ba šwa ka mo a ke tsebena ba ile tšhefu kapo e tsalang ke maloko o be le mogapi mogapi a ka nnete ke tsebile gore taba tsena ga di noloke ke ntate maloko be le ntate phepeng ba ne ba re rete polao ya gao morena lelewe bo maloko ba bane ba regile go nyolola nna moratuwa fela ke thabela ga e le mona o sašwa jwa ba pholosetse bophelo ba gago mme lebitso la ga e le ke leboko o leboa nna mofumaga wa tseba ka nnete itse o tsho sethepu se na le tsa sona ka jeno le go jwa ke tseo ga ditholwana tsa sona